Суредасьёслэн нимысьтыз творчествозылы сӥзем альбомъёсыз сыӵе ик ӵем уг пото, соин ик Валентин Белыхлэн выль потэм альбомез, со, мон малпасько, Валентин Леонидович понна но, ми понна но туж бадӟым, туж бадӟым событие луэ, шуод-а, мар-а, малы ке шуоно, сыӵе узыр, сыӵе мур пуштросо альбомъёс, мон малпасько, туннэ нуналысь ӧй вал на, малы ке шуоно, татын суредась возьматэмын сыӵе пӧртэм палъёсын, сыӵе мур узырлыко быгатӥсь мастерен. Мон оскисько, Валентин Леонидович, что тынад ваньмыз тӥляд, тынад улонад умой луоз азьланяз но, и трос быгатонэмыз ещё шулдыртыны аслад ужъёсыныд и возьматыны вань калыклы, дуннеысь калыклы, кыӵе дано, чебер удмурт калык но удмурт шаер. Тон делал декорации к фильму, тон делал декорации к спектаклю, тон пишет пейзажи, то то, то другое, то третье. И вот в этой постоянном каком-то движении, в этом постоянном росте вот весь Валентин. И это, конечно, замечательное совершенно качество. И, наверное, благодаря тому, что вот он вот так не даёт себе покоя, он и вырос в такого замечательного национального художника.